Tere, ema. Otsustasin siiski kirjutada, kuigi ega ma ei taha. Tarvitasin väljas see kuu ja mõned päevad iga päev 24 tundi heroiini ja kokaiini. Eluisu on kadunud. No ma ei tea, ma ei oska siis mitte midagi teha. Öös on üldse abi pole võimalik saada. Praegu... No ma... ennast aidata, siis kuidas moodi teie peaksite saama? Võt siis ta ütles mulle nii, et tema enam kinni ei lähe. Tema tahab ära minna, tal üldse ei meeldigi Eesti ja nigu nii siin tal mingit väljavaadet ei ole, et tema läheb mujale elama. Ja siis ma ütlesin, et kuhu sa siis tahaks minna. Ja siis ta ütleski, et tema tahaks Kolumbiasse minna. Sabes que aquí en Colombia diariamente desaparecen 7 personas. No, ma ei tea, me on praegu muidugi, me ei liiga para, et see ei ole Tallinn. Lauri. Seda ma Lauri. Lauri. Yes, you're Lauri. Ma olen kus rambulunud, et la plaza España. Por plaza España.